Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду махкахошка. 1990-чу шера чохь Нохчийчохь хӀоьттина долу хьал, оцу дийнахь хӀоьттина долчу хьолан, цунна хилла йолу тӀаьхье. И хӀун дара нохчийн историяхь, нохчийн къоман кхолламехь, иза хӀун меттиг дӀалоцуш ду и де? Оцунна, кхидолчу хаттаршна жоп луш, дӀахьур ду вай тахана вай къамел, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. 6-гӀа август 1996-гӀа шо. Иза Нохчийчохь Оьрсийн пачхьалкхо къизаллица дӀахьош болу тӀом дӀабоьдуш болу хан яра иза. И хӀума хила, и де тӀекхача кхо бутт хьалха, биъ бутт хьалха, 26-гӀачу, 27-гӀачу май баттахь Москва, Кремль чохь Нохчийн пачхьалкхан президент декхарш кхочушдеш волу, хӀетахь президент хилла волу Зелимхан Яндарбиев, и хьалха а волуш, куьг яздира, тӀом сацар бу аьлла. Ельцинца Кремль чохь цхьаьна вовшахкхеттача, Нохчийчуьра дӀаяханчу тобано. Оцу тобанна юкъахь со а вара. ТӀаккха цигахь хилларг тахана иза дуккха а хаамийн гӀирсашкахула дуьйцуш, тӀаьхьа кхиа лууш волчунна тӀаьхьа кхиа йиш йолуш хьал ду. Амма вай тахана билгалдаккха кхаьчна дерг кхин ду. И хӀун ду? ХӀетахь бина болу барт боха а беш, оьрсийн эскарша шайн и президентский харжамаш бу аьлла шаьш дӀахьош долу и ловзарш дӀадойтучул тӀаьхьа Нохчийчохь болу тӀом марсабаьккхира. Махка тӀе бомбанаш туьйхира цара, цигахь 30 стаг герга дӀа а кхелхира, дуккха адам лазадира. Гихтахь тӀом дӀаболийра, цигахь дукха адамаш дайира, дукха адамаш лазадира. ТӀаккха иштта берриге Нохчийчохь шайн бат аьтту болчу меттехь тӀемаш беш, цара и хӀетахь шаьш бина болу машарца бина болу барт и бохийра. Шуьйтахь дӀабоьлхуш тӀемаш бара. ТӀаккха оцу хьолехь тӀемалойн баьчча волчу Зелимхан Яндарбиевс кхеташо дӀаяьхьира, махка тӀехь хилира иза. Цигахь гулбелларш вай Нохчийчохь оцу тӀеман хьалхе яьккхина лелла болу нах бара, тӀаккха оцу тӀемана, оцу цӀахь долчу хьолана сагатлуш болу маьрша нах бара. Цигахь билгалдаьккхира 6-чу августехь, 1996-чу шерчохь, и Соьлжа-ГӀалий, Устрада-Эвлий, Гуьмсий, и кхо гӀала оьрсийн олаллин кӀелара а йоккхуш, цигахь долчу эскаршна тӀелатар дан. ТӀаккха и тӀелатар дан кечамаш болучу хенахь, уггар хьалха тидаме эцнарг, тидаме лаьцнарг и хӀун дара? Цигахь гӀала чохь дӀатарбелла дуккха а маьрша нах бара, шайн гӀуллакхана, некъана сойцан. Иштта Устрада-Эвлахь, Гуьмсехь а бара. Хьалхарчу декъехь оцу цигахь болчу нахана хаам бан беза, и хаийта а деза, хӀара тӀом дӀа ца баьллийла хаийта а деза, оцу гӀала чохь тӀом хилахь, уьш ларбала безаш хиларе, шайн ма-хуьллу и гӀала йита а йитина, и маьрша нах цу чуьра арабовла безаш хиларе. ТӀаккха иштта хӀетахь милицехь хилла болу декъашхошка бира кхайкхам, и гӀала а йитий, нохчийн эскарш, нохчийн тӀемалой тӀелеттача, дуьхьало ца йинчунна, цхьанна а тайпана нохчийн тӀемалошкара зе а хир дац, зулам хир дац аьлла. Шина-кхаа кӀиран чохь оцу тӀемана, оцу тӀелатарна беш болчу кечамца нахана юкъахь иштта и болх баьхьара дӀа. ТӀаккха и де тӀекхаьчча, и гӀала, Устрада-Эвла, Гуьмса, уьш кхо гӀала, тӀаккха цул совнаха кхидӀа оцу махкахь долуш долу, оцу оьрсийн оккупацин эскарш лаьтташ долчу меттигехь, царна тӀебогӀуш долу гӀо церан дӀасалелар, и хӀуманаш хедош, уьш, царна го бира цхьацца болчу меттигашкахь. А гӀала чохь болчарна массо а меттехь, ур-атталла церан блокпост йолчохь, комендатура йолчохь, массо а меттехь гонан юкъа боьхкина бара оьрсий. ТӀаккха оцу хенан чохь секретарь Совета Безопасности ву аьлла, Ельцинца цкъа хьалха президент даржах иссина цигахь шолгӀачу меттехь, кхозлагӀчу меттехь билгалваьлла Александр Лебедь, церан гӀараваьлла волу, оцу хенан чохь гӀараваьлла волу инарла а вара иза, тӀеман баьчча лаьттина а вара иза, Молдавехь тӀемаш буьйлучу хенахь. Иза секретарь Совета Безопасности аьлла билгалваьккхина вара, тӀаккха и тӀемаш буьйлабелча Ельцинс и цунна тӀедиллира Нохчийчохь долу хьал дӀадерзар. Хьавеанчу цунна цу чохь дерг, долуш дерг, и дерриге а гира, тӀаккха оьрсийн эскарш дукха йолчу меттехь йийсаре баьхкина бара, дукха йолчу меттехь йийсаре бахка цаьрца царна дӀадоьшуш, дӀахьош дийцарш дара. ТӀаккха оцу хьал чохь суна хетарехь, вуне дукха чӀогӀа и оьрсийн эскар, оьрсийн эскархой, уьш юьхьӀаьржа а хӀуьттур долуш, берза тарлуш бара цига чу хӀоьттина болу тӀом. Оцу хен чохь Пуликовскийс дӀахьедар дира, 48 сахьт хан елла ша чу баьхкина болчу тӀемалошна гӀала йита, цу чохь болчу бахархошна оцу гӀаланаш чуьра арабовла, цул тӀаьхьа шаьш даккхий герзаш царна даккхий зенаш дийр ду, оцу чохь мел волу стаг хӀаллаквийр ву шаьш. Амма цхьацца болу оцу тӀемалошна юххе тисбелла чу баьхкина болу герз карахь долуш болу нах арабевллера, дукха кӀезиг бара уьш арабевллаш, цхьацца болу гӀийла кӀелбисина болу баккхий нах, зударш, бераш, уьш шина агӀорхьа, вай билгалъяьккхина яра, тӀемалоша билгалъяьккхина коридор яра, оцу Бона-Юрт агӀорхьа хьанаш юкъе цига гӀолий, тӀаккха Соьлжа-ГӀала боьдуш болчу новкъе цигаш маьрша нах арабовлуьйтур бу аьлла. Амма оьрсаша шаьш гуттаре а ма-дарра, иштта и цхьа некъ билгалбаьккхина олий, адам дӀа ма тарделлинехь, дӀа ма таттаделлинехь, я эскарш чу тоттура цара цига шайна, я оцу арабовлуш болчу нахана тӀе даккхий герзаш деттара. Иштта хӀетахь кхин цигахь жимма нехан лазарш, барш, нах байарш хилар, даккхий дараш ца хиллехь а. Амма вайна билгалдаккха лууш дерг оцу хенахь, оцу дийнахь хилларг, адам дукха долчу хьолехь гӀала чохь сецара. Чу баьхкина тӀемалой дукха а дер бацара, аша, хӀинца тахана ас оцу яздеш долу жайни тӀехь, оцу дагалецамашкахь билгалдаьккхина ду иза, 1200 тӀемало вацара, верриге а хӀетахь вовшахкхетта герз карахь. Массо а оцу тӀемалочуьнгахь болуш болу патармийн бист кхаччалца, гранатомётный, иза снаряд ерг, автомат ерг, маса герз, жима герз, и массо а герз тидаме лаьцна а дара, иза мел хьаьнгахь хӀун ду хууш дара, гӀирс дукха онда а бацара, гӀийла гӀирс а бара, амма оцу дуьххьарлерчу дийнахь чохь, оцу тӀелатар динчу хенахь, вай долчу сехьа агӀорхьа, окружной, Чинаречи, оцу агӀорхьа, пхи вертолёт дожийра церан. Пхи вертолёт. Иза вуно доккха чӀогӀа боккха эшам бара оьрсашна. Цул тӀаьхьа цара цхьа а вертолёт хьала ца гӀаттийра. Цул тӀаьхьа. ТӀаккха кеманаш церан бомбанаш тӀеетта. Иза церан дан аьтту бацара, хӀунда аьлча вай тахана, вай тӀемалой дукхе-дукха герга бара и оьрсийн лаьтташ болчу меттигашна. И герз а, бомбанаш а нохчийн тӀемалошна тӀетухуш хилча, оцу чохь къайлабевлла, къулбелла Ӏаш болчу оьрсийн эскархошна тӀетоха дезаш дара церан. А и дайта цхьа-шиъ кхоьссара цара, цхьа-ши бомба кхоьссара, юха оцу чохь болчара орца а даьккхина, артиллери и авиаци. Иза церан герз тӀетоха йиш йоцуш, иштта ала мегар долуш, дӀахӀоттина хьал дара цигахь дерг. ТӀаккха оцу хьол чохь Лебедс дийцарш дира, машаре дийцарш дина, оцу 6-гӀа дийнахь дӀаболабелла болу тӀом а, и бутт бовш, куьг яздеш Хасавюртехь Аслан Масхадов, Лебедс тӀом сацабо аьлла, машаре дийцарш царна и дӀабер чекхделира иза. ТӀаккха и хӀун дара те? ХӀинца вайна билгалдаккха лууш дерг коьртачу декъехь кхин цхьа хӀума ду. Иза и арабевлла болу тӀемалой, и хьенан толам бара, оцу арабевлла болчу дуккха а боцчу оцу тӀемалой толам бара иза, я къоман толам бара иза. Иза цхьа а тайпана шеко йоцуш нохчийн къоман толам бара. ХӀунда аьлча оцу хӀора тӀемалочунна тӀехьа лаьтташ 10-15 маьрша вахархо вара, цунна хьашташна, цуьнан оьшучунна, цунна доланна араваьлла. ТӀаккха дерриге а къам шен рицкъанца гӀо дан аьтту боцуш верг оцу АллахӀ Деле доӀанашца и тӀемалой боьхуш бара. Дерриге а къам оцу махка чохь, оцу чохь дӀабоьдуш иштта тӀемаш болуш къаьстина хьалхарчу деношкахь, массо а меттехь сагӀанаш дохуьйтуш, и тӀемалой, Деле боьхуш, къаной бара, зударш дара, бара, бераш дара. ТӀаккха цхьа а шеко йоцуш, оцу нохчийн къоман мискачу нехан даӀина Дала жоп делла, иза толамца дӀадерзира. ТӀаккха таханлерчу дийнахь нохчийн къоман историяхь и де, хӀокху 400 шер чохь, 500 шер чохь, оьрсашний, нохчашний юкъахь болчу тӀам тӀехь, нохчийн къомо оцу оьрсийн талораш даржадеш, 100 500 эзар сов Нохчийчу теттина долчу оцу эскарна тӀехь нохчийн къомо толам баьккхина де дара иза. Иза цхьанна а цӀарца бийца йиш йолуш бац и толам, цхьанна а цӀарах боза йиш йолуш бац и толам. И толам дерриге нохчийн къоман цӀарах, оцу АллахӀ Дала нохчийн къам юьхькӀай а хӀоттош, юьхькӀайча а хӀоттош, къомана белла толам бара иза. Цул тӀаьхьа, хӀуъу хилча, хӀуъу лелийча, нохчийн къоман историяхь тӀаьхьа тӀекхуьун болчу историкаша, тӀаьхьа тӀекхуьун болчу талламхоша билгалдоккхуш дуьйцан дерг и де а ду, и хӀетахь нохчийн къомо баьккхина болу толам бу. ТӀаккха тахана дуккха йоккха дуьне, дуккха чӀогӀа йоккха харцо ю Нохчийчохь лаьтташ. Нохчашна оцу дӀабаханчу тӀемашка, оцу дийнахь дуьйна дӀа хьабохуш болчу тӀемашкахь доьзалш бу цхьана чуьра пхиъ-ялх доьзалхо дӀа а кхайкхина, дӀа а кхелхина лаьтташ. ТӀаккха тахана дуьйцуш дерг а, айдина дерг а, уьш шайн синош оцу ДегӀастана нохчийн къоман бусалба АллахӀа а дуьхьа, нохчийн къоман паргӀатонна а, маршонна а и шайн синош дӀадевлла болу нах а, уьш тахана къоман зулам дай бара, зуламхой бара бохуш, царна тӀе и цӀе а кхуллуш, церан тӀаьхьа бисина болу доьзалш, баккхийнаш, кегийнаш, церан дог дохош, уьш сийсазбан гӀерташ дӀахьош хӀума ду. И цхьа доьзаллий, цхьа тӀемалой вац сийсазвеш. Тахана сийсаздан гӀерташ дерриг а хӀокху историяхь, дерриге дуьне цецдоккхуш нохчийн къомо оцу оьрсийн эскар тӀехь баьккхина болу толам, иза къайлабан гӀерташ, и сийсазбан гӀерташ дӀахьош болх бу. Къоман эс эца гӀерташ, оццу чохь шайна луш болчу мехаххий, тахана Путинца шайна дуттуш долчу доьшанаххий, и къоман эс эца а эца, цуьнан истори юхаязъян гӀерташ арабовла лелаш нах бу. Амма вай цхьана а тайпана шеко яц, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, и хир дац, и хила йиш йолуш хӀума а дац. Вай историяхь, вайна хьалха, кхул хьалха хиллачу муьршкахь вайна гина а ду, вайна тӀехӀиттина хӀуманаш а ду. Таханчул а боьха Ӏедал лаьттина, ДегӀастан чохь лаьттина, нохчашна тӀехь лаьттина. Амма тахана санна нохчийн къомаца лелош йолу харцо, и харцо лелош, и нохчийн уггар сийлахьчарах долу Ӏадаташ, уьш сийсаздеш, нохчийн къам юьхьӀаьржа хӀиттош Ӏедал лаьттина дац. А тахана нохчийн къам бусалба нахана дуьхьал даьлла долу хьал, царна дуьхьал даьккхина долу хьал, и дерриге а дуьхьал да тахана оцу Оьрсийчохь болуш болчу церан рицкъанаххий, церан ницкъаххий, церан рицкъанах Ӏехабеллий, церан ницкъах кхерабеллий, са кӀезгачу наха и церан олалла шаьш тӀелаьцна а ца Ӏаш, дерриге а къоман тӀехь и олалла даржадайта, и чӀагӀдайта гӀерташ дӀахьош болх бу, амма, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, и чекхдер дац, и чекхдала йиш яц, вархӀар дуьне а, эхарт а кхоьллина волчу АллахӀа и чекхдалийта йиш яц, хӀунда аьлча тахана лелош ерг цхьа а шеко йоцуш харцо ю. ТӀаккха и юьйцуш йолу харцо, и харцо йийцарал совнаха, и харцо Делан цӀарца и тӀе а чӀагӀдеш, и шаьш лелош йолу харцонах бакъо ян гӀерташ, оцу тӀехь тахана бусалба динца цара лелош йолу моттаргӀанашна кхин хӀумма а ца хилча, и бахьана долуш Дала чекхдолуьйтур дац тахана цу чохь лаьтташ йолу харцо, цара лелош дерг. ТӀаккха Нохчийчоь иза маьрша а ер ю, цхьа а тайпана шеко а йоцуш. Оцу тӀаьххьарлерчу, оцу вай тахана билгалдаьккхина долчу мангал бутт 6-гӀачу дийнахь хилла долчуьнца доьзна долуш долу хьал вай къомо историяхь уггар лакхарчу терхи тӀехь билгалдаьккхина а хир ду, гуттара а оцу денна хӀетахь хилла болчу хиламашна, цуьнга юкъахь дакъа лаьцна болчу оцу декъашхойн сий деш, нохчийн къам дуьнен тӀехь мел деха, иштта сийлаллехь буьйцур бу уьш, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай цу тӀехь цхьа а шеко яц. Тахана вайна ала лууш дерг, тахана вайна тӀееана мел йоккха харцо елахь, тахана оцу юкъахь, тӀемаш юкъахь, Доьзалш дӀа а кхайкхина Ӏаш болчу наношка, дайшка, церан тӀаьхьа бисинчу байшка вай цхьа хӀума боху, вай цаьрга кхайкхам бо, тахана шуна ла мел хала делахь а, иншааллахӀ, кхана хӀокху дуьнен тӀехь а, юха тӀедогӀуш долчу эхартехь а, шух дӀакхелхинарш а, оцу дӀакхелхинчарах тӀаьхьа дисина долу шу, оцу АллахӀа юьхькӀайча хӀиттор ду шуна, шу юьхькӀайча а хӀиттош бен доьрзур дац шуна. Тахана хала ду, и харцо ла а хала ду, цуьнга ладегӀа а хала ду. Амма и дӀакхелхинарш уггар хьалха цара арабаьккхина хилла болу некъ Делан дуьхьа лелийна цара лелийна, тӀаккха царна тӀаьхьа лаьтташ долчу аша къоман маршо, иза къоман маршо яккхарна, хӀунда аьлча и къам тахана вай дерриш а бусалбанаш ду, бусалбачу нахана маршо яккхархьама гӀазотехь дӀакхелхина бу уьш, вай цуьнан цхьа а шеко яц. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, тӀейогӀучу заман чохь тахана вай правительство цӀарах а, вай хӀокху арахь йолчу пачхьалкхашкахь, вайнах бехаш болчу меттехь массанхьа а и де билгал а доккхуш, гуламаш дӀабахьар, сагӀа даккхар, доӀанаш дар, иза тӀедиллина ду. ТӀаккха тахана вайна гуш долчохь, хууш долчохь, цуьнан дика дӀабоьлхуш кечамаш бу, тӀейогӀучу заман чохь вай Нохчийчоь паргӀат яьлча, маьрша яьлча, уггар лакхачу терхи тӀехь и де цигахь хилла болу и хиламаш а, тӀаккха цигахь дакъа лаьцна болу декъашхой, церан сий а деш, уьш биц ца балийта, иншааллахӀ, вай цӀахь царна хӀоттийна холамаш а хир бу, уьш дагалоьцуш яздина шорта жайнаш а хир ду, церан сий а деш, церан юьхь а еш, урамаш делахь, гӀаланаш елахь, ярташ елахь, оцу къонахий, оцу кӀентий, оцу хилла болчу хилам сий ца дайта, меттигаш, ярташкахь цӀераш тохкуш, уьш билгал а йохур ю. Нохчий дуьнен тӀехь, нохчий мотт буьйцуш, нохчий къоман нах мел бу, да йиш йоцуш, довр доцуш де ду иза, цуьнан сий дайа гӀертачо шен сий дойур ду, и дицдайта гӀерташ верг халкъана вуно доккха вицлур ву иза, цуьнан тӀаьхьа йуьтуш йолу лар, цо тӀаьхьа юьтуш йолу тӀаьхье гуттара а юьхьӀаьржа а хир ю. Оцу АллахӀ Дала церан могӀара ма дойла вай. Оцу АллахӀ Дала хилларг хӀун ду хууш, хиндолчун ойла йо а хууш, тӀаккха оцу тӀейогӀуш йолчу кханенан, хала елахь, атта елахь, и тӀейогӀуш йолу кхане, оцу кханено дахьаш дерг АллахӀ реза волчу новкъахь и тӀелаца, цунна кӀел соца, цунна езаш йолчу тӀехь дуьхьало ян Дала ницкъ, хьекъал, ийман лойла, везан Дела. Оцу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла.